punya ide. Ini apa deh? Nggak tahu. Oh, buat hias gantungan. Cing, cobain yang lain, cari. Oh, dia mau sabun. Iya, cari yang Ini lain. yang villa, lo mau? Tuh kalau Jelek buat apa? mama, Cari yang lain, cari yang lain. mama Oke? dia mau mainan. Ini. Ini apa ya? Baby, Baby Ini ini. iya nggak sih atau ada ayam. Oh ada ayam kan hiji di sini ulah. ada lagi. Wah, Dede, ini ada dinosaurus. Mama takut. No, oke No. mau. Nanti di Dede Jara nanti di ini. Alah kamu satu galak. Ya Ya udah. udah, Dede beli bus ini aja. Apa itu? Misteri box nggak tahu isinya apa, mending udah itu yang jelas. Kalau ini mah Itu mah nggak tahu isinya apa. aku tahu. Ya kan namanya misteri box, namanya juga Oh, misteri ini dia nggak besar tahu. deh. Mana? Ini apa? Itu mah bola. Bola. Bola Yes, yes, apa? Ya bola buat main. Oh, cari lagi yang lain, oke? Mana? Apa ini? Mah? Sama. Itu pas kemarin. Sama. Tapi yang bentuknya kayak Itu menyongket. Cari yang lain. Buat buku aja. Mana? Belajar buku. Oh ini. Buat buku. Nah, buat belajar. Mana yang buat belajar? Ini. Sebelah sana, sebelah sana. Pena. Mending beli makanan lah. Di sini kita. Ya. Di sini. Kan itu banyak teman-teman. Kan? Oh, nah, itu Yupi. Gimana? Yupi rasa agung. Yupi rasa anggun. Asam. Nah, jangan Oh, tahu. itu dinosaurus. Jangan bermain karet mah. Dinosaurus. Itu mah megalodon. Oh, Bener megalodon. kan? Iya. Sama kan? Main karetan. Deh. Ya ini lihat sini. Cari yang lain. Yuk kita. Oh, ada di rumah banyak. Jara lihat sini. Ini lihat sini. Mana? Takut. Kayak si Kaila, kayak si Laika jadinya Jara kayak si Laika. Ini Jara. Sosis. Oh iya. Kalau ini sopal pedas. Enggak. Ini Enggak. Mana seper pedas? Enggak ini. Itu ada belakang Ini seper beli pedas. satu gratis satu. Yang ini. itu mah sopal ada. Super ada. Keju itu mah. Bukan, Ini Dede. keju. Ini original nih. Yang Itu mah keju beli gratis. Di nggak ada. bisa mix all varian ini. Nih, Ini yang ini. dia sama. Ini lihat. Nanti ada dua, bisa dua. Tapi rasa mungkin. Ya, ini ya. Oke? Ya sekarang minuman. Satu mainan, satu makanan, satu minuman. Betul ada minuman atau dingin yang dingin. Oh di sini ada tape singkong. Mana? Itu minumannya. Oh, bingung minuman yang ini ya tuh. Yogurt Yogurt. atau yang kecil? Yang yogurt. Yogurt. Nah. Nih. Ini pegangan. Wah. Wow. Satu yogurt dan satu minum. Satu minum. Hah? Sama-sama. Satu mainan, satu makanan, satu. Wah. Udah kebuka, iya ditutup. Ini lagi bikin pantai. Halo guys. Ini Jara. Jara. Ini ayo lagi video. Ayo. Ya tinggal nanti.
Susah. Ini. Bukan. Ini, yang ini. Coklat. Coklat. Rasa coklat. Itu. Ini katanya. Yang ini yang mana? Ini. Ah, cilik bukan. Bukan yang ini. Ini. Oh itu. Itu mau nggak? Dapat piring lagi. Mana? Dapat 2 itu nih es krim. Mau. Mau ini mau. Dapat isi lagi. Ini pakai kasing. Hah? Ya kan ini satu paket segini, belinya ngambil segini gitu. Itu jadi berapa? 2, 8, ya 2 berarti kan? 8.900 Dua rupiah. ais di bawah mat. Tutup. Jadi Ya maksudnya udah, satu gini berarti segini harganya. Udah ditutup. Nih, beli itu tuh beli garam. ambil keranjang atau? Belum mainannya satu mana? Udah nih jangan mainan ah. Nanti kalau sama teteh. Mainan. Iya sama teteh. Dede di kapal api kayak gini Dede buat oleh-oleh mereka suka. Bahasa itu di bereneknya resepnya Kusaha. si bos. Kusaha. Ini kalau di bere kapal api, Iraha. api hidung tiba tuh. Pamelinya Kira si enak Bong. kan. Itu si Kageyama. Kali gajah. Ayo dihitungin. Kita mau kopi tubruk. Sama. Sama. Ada teman beli. Oh iya. Sama dari rasa anggur ini. Udah. Belum. Ayo tutup. Ini satu lagi. Apa? Jangan permen ah, gigi rusak. Iya, masukin situ. Ini udah ada ini. Hah? Bukan punya Dede, punya orang. Itu semua mau udahan, udah mau dibayar. Mana? Itu udah masukin. Cepetan. Apa? Bukan itu sih. Dua-duanya sama. Mungkin. Tapi. Apa tuh? Sama es krim. Nah itu jangan dulu dibuka kan belum dibayar. Masa kalau mau beli sih? Ada belum. Kebanyakan. Jadi apa beli buat cuci muka itu mah rasa keset dulu. Ayah buat beli sabun cuci muka apa ya? Tapi udah kegedean. Ini itu kasih di Sarwawa itu. Mana garam gimana? Ini harus Itu ada garam. Zahra ikut sini. Apa? ada mau makanan gede bayi. Makan gede bayi. Gue tapi. Boleh. Tidak ada meren garam di sini. Di sini ada kayaknya. Makanan yang Silakan mana? Belum kasap cam pernah yang ada garam. Ya di dia ya, bumbu-bumbu ya. Mana itu mulai? Oh. Garam meren. ini harganya tadi beli dia. berapa? Ini mau apa? Rasa apa? Rasa apa ini? Ya itu taro, rasa taro. Yeay, kalau enggak beli. Enggak beli. Kalau jadi ini gak halus kemasannya. Enggak. Kopi itu. Oh biskuit. Wah, biskuit.